Abo, tahu neng tam sana ni musong, aburi sabo. Apur to ketal admission nang nai phine ro borong nang tum nung ya khagi ro ko kang usini kulogya aborong nung khana hne ang wan sugota Okay, norok tumung kebo norok not visit kane phaike. Kuno information nanan phaike ke. Norok a visitor rok no bora asugri. sin to sit to table yang kasya ro chair to Oro chair tongo. Oro ragon asugri wo. baksa to asugya za to ko to pun basa isingo kang ko to oro asugo am hita Engkai je buri engkai botam tam kok sakana a kok sai tomani jorawo no o gotona ungu hunai ojit ni report tam salai nor buri ba dino ako admission ni ko admission ko engkai complete dan kanu ni ko admission botus ma khailang liya kok complete dan ka kok ke admission kok sala chonglamani bot tini fees ro ke document tam nang ro sai chonglamani ke ne se am hai ung thang no abor sabungkha abor na first nungmani ba ang sini narmaliya am hai ta biang ni abo bo saimaliya एमने बसा सिमर उदा फanya serai lagi ginang sarai le kri logi bo admission khaina bin chare bor pori uni sanano sabni a je phaine body sarai sudon on poribo oron pori uni oron ni bagin sung student na rota bo class no hisa class of apro saso sumar ali ase mani incomplete conversation thank you rungkhor private hostel ni simi bini pholani khaksang mano rigei nini paithak ni message tamutong belai hambai media rono tei nai tongnai takuk tei buku joto khajan takuk tei buku sono nai tongnai je kotna pulani simi soya ui nai tongnai rong nangomon sanam songo kini John bini pholano kai to tlangkha aun bagai bini pholao khaksang mari tongthang angamon kokazana musongo ang belai dukhito bini tei bini parents bini ama babu tei bini jati gusti nana thago joto nang khaksangai tongmanan bagai ang diainai abon bagai angabon kasana musongo bini je pandaro kungfuru ang je suktui phana ang renai ni ang wansogin tongo an bakhauto kaon bagai khaksangai tongtho bi nukhungo joto nangma jaga planning go ishor bonotebo hamri khaiteng khaksangai chonteng sing belai dukhito bini je sak mangom hai ung thangmani bagai tongimi asawi am hai rok ungui thangmani belai khaksangi ang abon bagai ang ishon thani abono ang diayo khaksang mani tongtheng brongni nukhungo hambai abon ang kokasana musungo